Si tu motor presenta ruidos cuando está frío, acompañado de humo y malos olores, mira este video. Este es el motor de una Mazda BT50 de uno de nuestros clientes, la cual ingresa por un ruido que se presenta cuando el carro está frío. Ya después de caliente se le quita el ruido. Y adicional se presenta también escape de humo y se evidencia que es por un inyector, el inyector número 1 de combustible.